Ciao papà, no no, sì sì, tutto bene, no no, non cercavo mamma, no non cercavo mamma, volevo parlare con te, ma no, non è strano, volevo parlare con te, noi tutto bene, sì, sì sì, a casa tutto a posto, e senti papà, ti volevo dire una cosa, sì, tutto bene, tutto bene, e niente papà, ti volevo dire che ti voglio bene, e grazie, ma come perché? Perché ci stai sempre, perché mi aiuti in ogni momento, sì certo, anche mamma, certo, però una volta ve l'ho detto a te, e niente, per me è importante che tu lo sappia tutto qui, ok, va bene, va bene, ok, va bene, passami mamma, ciao papà. Grazie a tutti.